Халаантан эмсэҕэлээбит Нам улууһун 16 нэһилиэгэр олох салҕанар. Билигин сайыҥҥы күнү-дьылы баттаһа норуот салалта түмсүүлээх көмөтүнэн дьиэни-уоту, олоҕу-дьаһаҕы сөргүтүү бара турар. Биһиги устар бөлөхпүт субуотунньуктар ыраастаныы үлэлэрэ хайдах бара туралларын билсэ айан суолун Эҥсиэли хочотугар тутабыт. 2024 сыл ыам ыйын 18 күнэ Нам улууһун 16 нэһилиэнньэлээх пуун олохтоохторугар соһуччу кэлбит халаан уутун бэлиэ дататынан өйдөнөн хаалар күн буолла. Кыһалҕалаах кэмҥэ намнарга көмө, тирэх, өйөбүл бары өттүнэн суһаллык тэриллэн миэстэтигэр тиийдэ. Биһиги устар бөлөхпүт Хатырык, Маймаҕа, Модут, Граф Биэрэгэ нэһилиэктэригэр тиийэ сырыттыбыт. 98-ка манна баһылыктаабытым. Онно эмиэ улахан уу кэлбитигинэн мара манна тиийбэт. Мантан миэтэ 20 намыһах этэ. Биһи Хатырык нэһилиэгэр үлэлиибит. Мин аттыбар Хатырык нэһилиэгин аарыма кырдьаҕаһа, ытык олохтооҕо, 88 саастаах Данил Данилович Пахомов турар. Эн дьиэн эмиэ ууга улаханнык эмсэҕэлээтэ, ону сэргэ сүөһүн, сылгын эмиэ суох буолулар дии. Сүөһүм, сылгым биир сылгы көстүбэтэ. Ол то тыыннаах буолбатаҕа буолуо. Эбэтэр ханна эрэ атын үөрү кытта алааска иһин тахха хаалыан сөп. Уонна аҕаларын суохтар. Уонна аҕаларым суохтар. Уонна биир ынаҕым суох. Өрдө өллө. Бэтэринээрдэр аахтаабыттара. Саха сүөһүтүнэн итэҕин дии? Саха сүөһүтүн иитэн. Ньирэйэ ити турар. Данилович, эн 88 сааскар диэри манны көрө илик буолтаххын хатырыкка. Ох, маннык ууну көрө иликпин. Маннык уу бэйэ кэлбэтэҕэ. Кыһыҥҥы суолу арыйалларын кытта аҕыйахта сылдьыбыттарын кэнниттэн уу кэлбитэ. Муус үрдүнэн. Ол кэлэн намыһах сири тоҥоро испит. Ол иһин 2 миэтэрэттэн тахса халыҥ муустаммыт. Вот. Хаамай ууга барбытча кириэппит иннэ сытар. Эн оскуола хоммутун да ча бастакы түүн? Оскуола хоммутум. Элбэх киһи буолан хоннугут? Элбэх киһи. 500 чеке, 600 чеке. 600 киһи. Хаһан даҕаны хатырыкка буолбатах көстүү көһүннэҕэ дии. Оннук. Вот. Туох санаалар кэлэллэрий, хайдах буолуохха дьаһаныахха нааданый дии саныыгыный холобура билигин? Мин санаабар биһиги тыа сири освои гынарбытын быраҕан испиппит. Ол иһин алаас өттүн освои гыныахха наада. Сүөһүнү аһык эрдэ уу халааныттан күрэтиэххэ наада. Үөһэ онно. Үөһэ былыргылар курдук. Былыр даҕаны Хибэскэ саҕана даҕаны сүөһүнү көһөрөр этилэр алааска. Туох онно тутуу суох. Билигин бу сүөһүлээх ыалларга барытыгар алааска сир биэртэлиэххэ наада. Отордуур сир диэн таххан уу ылар кэмигэр олорон бу алаастары барытын бүтэйдээн аҕыйах кэмҥэ буоллаҕа эрдэ иһи 15 күн олоруохха сөп. Онтон сылгы буолла бүтүннүү онно хаалыахтаах. Сылгы алаас сири оҥорор баһаар булуо уһата. Уонна саха сүөһүтүн сахалар сүөһүтүн иитиэххэ наада. Кини кумаартан куттаммат уонна ханна баҕарар мэччийэр уонна Тулуурдаах. тулуурдаах аһылыга кыра. 2 тонна отунан кыстыыр. Экономичнай сүөһү диэ. Экономичнай сүөһү. Уонна төлөһүөрэ үчүгэй. Сөп. Ньирэй подсоска ыһыллыбыт ньирэй 90 киилэ түктүүр. Ол аата бу билиҥҥи балаһыанньабыт оннук сөптөөҕүн көрдөрөн эрдэҕэ диэбит да. Вот онон сүүһү боруодатыгар сахаҕа түргэнник көрүөххэ наада. Оччотугар эн билигин биир да сылгыта суох хааллаҕын диэбит да. Биир да сылгыта суохпут. Сөргүтэргэ оттон туох Сөргүтэргэ аны кыһаммаппыт. Айыкка сааһым дэлбэҕэ бэрт. Оннуттан бэйэм баҕабынан, бэйэм мечтаабынан сылдьыам. Сахам ынаҕын дэлэтэргэ хайысхалаан үлэлиэм. Улуустарбар туруорсуом. Оҕолорун дьиэ тутан таһаарбыттар дии, то быстах олорорго дьиэ дии. Туох материалынан тутан таһаардыларый? Бу ким эрэ дииллэр. Пенопласт, оттото пенопласт таһатта. Ото дьиэҕэр билин олорор кыаҕын суох буолла, барыта сиик буолла дии. Ити сиик бөҕөтө ону үчүгэйдик куурда сатаан, уутун оботторо сатаан хоннум бөлүүн. Сыта-сымара эмиэ куһаҕан буоллабыт да билигин. Дьаабы буолла. Дьон настроениета хайдаа өттө билигин хин көмөйүн бар буолан түмсэннэр. Көмөбүт түмүгэ биллэ илик. Туох көмө кэлиэ биллибэт. Холобур мин бу дьиэм акылаатын уларыттахпына эрэ сатанар. Бу террасабын көтүрдэхпинэ сатанар. Муостатын барыта хаардыахпын наада. Уонна крышабын саҥардыахпын. Олох барыта саҕалыттан саҕаланар диэн. Олох барыта саҕалыттан. Утан эмсэҕэлээбит нэһилиэктэр уулуссаларыгар маннык көстүүнү үгүстүк көрүөххэ сөп. Ортотунан биир ыалтан түөттүү, биэстии КАМАЗ массыына бөх маннык хааланан-суоланан свалкаҕа тириэрдилиннэ. Биһи билигин Билии түөлбэтигэр кэлэн турабыт. Мин аттыбар Светлана Васильевна Дьяконова. Светлана Васильевна дьэ хомунуу, ырастаныы үлэтэ эһиэхэ бу түмүктэммитин кэриэтэбит дии. Хаамай улахан мебеллэрбитин иин таһааран уже быраҕаттаатахпыт дии. Уопсай түөрт КАМАЗ бөхпүт барыта барда. Бөх буолуоттан малгыт бөх буоллаҕа дии. Өссө да бу тахха турар сөп. Муостабытын дьиэбит улахан аҥаарынан ылла. Хаһан да маннык ыла илик этэ. Ол иһин буола соһуйан хааламмын хантан даҕаны хомунарбытын да билиим пока билбэххэ дьэ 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 үөрэннэммит дьэ туохтаан адаптацияланан эрэбит. А так Дьэ ылынан эрэҕитта. Дьэ ылынан эрэбит аха. А так буоллаана Мин бэйэм санаабынан онон чэпчэтинэбин диэххэ. Хаҥа үйэҕэ саҥалыы барыта хаҥаттан буоллун диэн. Бу биэһэн сылы быһа муспут малым салым барыта барда. Хаҥаттан олоруохха диэн. Саҥа олох аҕаланар да? Саҥа олох саҕаланар быһыылаах. Ким кэлэн көмөлөстө эйиэхэ? То мин төрөппүт оҕолорум Тааттаттан Чурапчыттан кэлэн көмөлөстүлэр, сиэннэрим кэлэн көмөлөстүлэр. Оннуттан материальная да финансово даҕаны ити үлэлээбит тэрилтэлэрим Министерство культуры эмиэ көмөлөстө уонна Дьокуускайтан ветеран сэбиэттэрэ эмиэ көмөлөстүлэр. Утуйар таҥаһынан иин көмөлөстүлэр бары. Уонна онто хаамай наадалаах ол эбит киһиэхэ били маннык ситуация хаалан хааллаххына уонна ас-үөл Онно то финансово көмөлөһөллөрө наһаа наада. Үөдэйтэн тиийэ аймахтарым көмөлөстүлэр. Мин үөдэйдэр хаһан да билбэт этим, атаак өбүгэлэрим төрдүм аҕам үөдэйэ. Оло билсибэккэ дьабын дьабы түгэнинэн баран билсэр буолуохтаахпыт. Ото оны кинилэр бу балаһыйаны билэллэр буоллаа дии. Билэллэр ол иһин буоллаа дьэ көмө ыыттылар буоллаа дии. Новосибирскайтан тиийэ балтым аах маннык били салгыны куурдар диэн дьиэ иһигэр били сииги куурдар маннык аппаратура иин ыыттылар. Ол наһаа туһалыыр эбит. Уу тыыннаах курдук эбит. Именно бу харыстыыр туоххун наһаа харыстыыргын хаалларан кэбиһэр эбит. Уонна маннык олох барытын суулаттаан кэбиһэр эбит. Бу бу наадата суох, бу наадата суох дьэ. Хатырык нэһилиэгэр элбэх олбуорга бу Максим Аммосов мэтириэтин, көбүөргэ оҥоһуллубут мэтириэтин көрдүбүт. Светлана Васильевна эйиэхэ бу хаалбыт эбитчи. Хаачыстыбата үчүгэй буолан хаалбыт. Хаачыстыбата үчүгэй буолан хаалла. Бу Казахстаҥҥа оҥоһуллубут быһыылаах. Олох бортуо батах үчүгэй бай. Хата үчүгэй билин курдаҕана төттөрү янар буолаады. Сотон сууйан тараан үчүгэй Тохтуом Убайбыт баар араҥаччылаабыта буолуо. Кини араҥаччылаан бырахса. Кини баар буолан биир сайда олордох. Оннук буолаа Ол иһин оскуолалаах буолан быыһаннык этэ Оннук оскуола. Таас оскуолаҕа. Таас оскуолаҕа хонон өрүүһүртүбүт. Ону махталбы киниэхэ улахан буоллааччы. Кытаатын Светлана Васильевна кытаатын. Махтал. Грядкалары бастаан Киллэртиһи дьыбыт, онно өссө бу набережная 11 эмиэ уу качайдыһы дьыбыт дьианныттан. Бэһиэ буолан кэллибит. Үлэлиһи дьыбыт нам хатырыгар. Алдьахай хартыына эбит манна. Киһи хаһан соһуйан бу маннык хаһан көрбөтөхпүн көрдүм. Гаражтары кытары бу уулусада хаалымман турбутун киллэрбиттэр. Һээкэйдэрин хантан эрэ булаллар диэ курдук. Ыарахан дии. Ыарахан барыта. Ото манна кинилэр холоро бээлэрэ бүтэ буоллар үлэлииргэ хэнилэрэ да боппулар. Ох бу онно бу дьиэлэрин бардын көтөрөннөр хаҥаттан хайыхтарын наада бир курдан хайа мебель бөтө бараҕылын ол кыаналаах ба мебеллер Хамсаҥ мебеллэри барахтылар. Туохтара да хаалбатах дьиэһиттэн диэххэ сөп. Хатырыкка тыһыынчаттан тахса киһиттэн дьиҥ олохсуйан олорооччута 900 киһи. Бу дьон кыһалҕаларыгар соҕотох хаалбатылар. Тиэргэн аайы тэрилтэлэртэн, улуустартан, куораттан көмөҕө кэлбит дьон хомунуу, туттуу, хаптыы үлэтигэр тоҕуоруһаллар. Ол мэктиэтигэр олохтоохтор махталлара куйаар ситимигэр быыстала суох тиһиллэллэр. Тустаахха абалаах, халаан ута саҥа дьиэ тутта сылдьааччылары кыһыылаахтык таарыйан ааста. Рехлясовтар эдэр ыал быйыл бу дьиэҕэ малааһынныхтаах этилэрэ. Күрүөннэн бэйэбит эрэ турбутунан куотан тахылбыт. Тон моторканан дэриэбинэ таҕыстахпыт. Түргэн эбит да уу. Түргэн эбит аа. Кэлэ сатаата аллаха кэлэр эбит. Ол икки чаас иһигэр уже бу суол ыйын барда быстыбыта. Дьиэбитин ото бу туох молодежный программанан тутта сылдьабыт. Былырыын саҕалаатахпыт дии. А так срогум быйыл ол сдача. Киириэхтээх этим. Киириэхтээх этим аа. Манна строй материалларыҥ бааллар этэ дии, манна дьиэ таһыгар сыппыттара да? Строй материал баар этэ, аа. Үс куб, түөрт куб брус баар этэ, ону курдук те хаптаһын, былаахы эмиэ хас эмэ куб. Уонна ол туох полистиролу мин моста тутуохтаах туу. Туох тоһох хаалбата. Туох Ханна тиийбитэ да биллибэт да, көстүбэтэ. Ин көрдьөөн ин көрдүгүт туу холура. Пока оҕотто бу үлэттэн ордубакка дьыл. Бэйэн хас оҕолооххунуй туу үлэлиигитий хатырыкка? Бэйэбит үс оҕолоохпут. Хатырыкка уонна Маа Уар диэн тэрилтэҕэ салайааччыны үлэлиибин. Кэргэним иитээччи, оҕо уһуйааныгар үлэлээбит эмиэ ыраатта, билин декретка олорор. Кыһалҕалаах кэм киһи түмсүүлээҕин элэхэ көрдөрөр эбит диэн аатым. Бары түбүү кыһалҕалаах дьоно буолуохпут дии. Дэриэбинэ барыта барда дии. Туох ханаалар кэлэллэрий, холобура бу дьиэни салгыы туттар ханаа баар дуу, көмө кэлиэх курдук дуу хайдаҕай? Туттабыт була туттуохха наада. Төрөөбүт дойдугар эн биир олох сирин алааххын. Хас да хастаах дьиэний? Бу 80 квадрат, аҕыс тоҕоннаах дьиэ буолуохтаах Вот. Дьаһалтаҕа тиийдэхпитинэ онно сипиэһэктээхтэр. Ону буля баар диэн ааспыты холобура субуотунньугунан дьарыктаммыт эбиттэр буоллахтарына бүгүн бу акылаат хаһыытын үлэтигэр барыҥ диэбит сорудахтаабыттар манна кэллибит. Тигинэччи үлэлии сылдьаллар бары. Тиэргэн-тиэргэн аайы таҥас курдуу манна бу биһиги ылбыт муосталарын уларытардыы муоста сиһин манна бэлэмнии сылдьаллар онон тиэргэн аайы үлэ бара турар. Баран иһэн көрдөххө бөхтөрүн иһин суол кытыытыгар таһаарбыттарын эмиэ хомуйтаан илдьэ бара тураллар онон үлэ тэтимнээхтик барар диэн бэлиэтиибин. Ил Дархан Айсен Сергеевич туох баар халайааччыларга сорудах биэрбитэ, туох баар кыаххытын барытын көмөлөһөҕүт диэн. Өссө даҕаны үлэ объема баар буоллаҕына инникитин кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ дьон манна бэйэм даҕаны кэлэрим буолуо, үлэ баар диэтэхтэн кэлиэхпит. Уонна биир өссө биир условиятынан буолар били маннааҕы тэрилтэлэри, ыаллары бадьыыстаабат курдук гына туттар тэрилбитин, аһыыр аспытын бэйэбит илдьэ сылдьарбыт ордук. Ол иһин манна билигин эбии чугаһаатан чэйдиэхпит бэйэбит аспытынан. Оттон барыта саҥалыттан билигин оҥостуохпутун, олоруохпутун наада. Инники биттики хамсаныахпытын наада. Хаамай главное сүөһүлэрбитин баһаатыбыт. 32 төбөнү. Ол таһыган ыал киэнэ баарда. 13 бэйэбит киэнэ уонна ордугута 19 төбө ыал төбөтө. Ону барытын баһаатыбыт. Түүн икки аҥаардыы дылы уу кэтэспиппит. Ону хачайдан түһэр, тахсар. Онтон дьэ уоскуйда быһылаах диэн аҕам. Онтон сэттэ аҥаарга ити ол сэттэҕэ туран баран ити уута хаалбыта сылтан хотоммутун таххааргынныбыт. Ол икки ман мэҥэ чаас аҥаара да буолбата. Уубут кирилэспитин анньан кэстэ. Хуманнык ылан быһа эстэ. Ыксабыл буола түргэн оҕустук документ хомуйа уубут кутан истэ кутан истэ ынырык түргэнник кэллэ уон аҥаарга уже хотоммутун аста. Ону дьэ түргэнэ ньирэйдэрбит аны ууну тэпсибэттэр көтөҕө ким хайдах Сүөһү хайдах буолар эбитий? Олох ыксалдаах бириэмэ маҥырыы сылдьар, куота сылдьар. Эн энигим аха хаһаайката хайдах саҥарар, хаһаайкатын тылын билситэр буоллаҕына түргэнник таххар. Хаһаайка хаһаайыттар хаҥатаан кинилэри кытта кэпсэппэт, ааттаспат буоллахтарына ынахтар олох куоталлар. Ууга ыстаныахтарын сөп. Команда бөҕөтүн түһэрдин. Команда бөҕөтүн түһэрдим. Туох диэн хаһытыкылаатын сүөһүлэргэр? Кэлин бардыбыт диибин. Истэллэр. Бу манан бардыбыт диэтэхпинэ, ыйан биэрдэхпинэ ынахтарым кытта бараллар. Өйдүүллэр. Хайдары быыһаныахпытын наада дии. Хайдах ол же күн ол быыһаан биир аҥаарга аны тимир маппыппыта ити уулуссаҕа уу кутан эрэр. Аны бары хаппыкылара хуо, хоссоо хаппыкы маннык уһун сох хоссоо хаппыкы кимиэхэ да хуо. Көрдөхпүнэ биһиги хоссоо хаппыкылаахпыт. Дьон уолбут улахан уолбут устанан дьон ол дьоннорго быыһыы барар. Диэбин олох наһаа Дьоммуттан хаалбыта. Өтөҕүм. Ону хайдах да бараҕам барыар кыаҕым суох. Ким би өтөхтөнүөхпүн наада. Дьон оҕолорбун, сиэннэрбин хаалларыахпын наада. Туох ханаалар кэлэллэрий, хайдах буолабыт, салгыы. Хайдах буолукпутун нааданы. Норуот көмөтүн нырык эбит. Мин ыныктык соһуйдум. Чурапчылар, Горнайдар, Тааттылар, Бүлүүлэр, куораттар бары кэлэн бу түһүнэн дьоннорбутун дьиэ-уот суйдулар. Олох билбэт дьоннорбут. Олох билбэт дьоннорбут. Үөрэ ханаалары, дьонум ханаалара көтөҕүлүннэ. Аны бу аспыт, аһа уох хааллахпыт дьэ. Турар бэйэбит эрэ хааллахпыт дьэ. Ону бу ас ыыта тураллара. Наһаа да маладьыастар. Бу саха сирин дьонугар олох махталбын эрэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Маннык улахан ороскуокка кинилэр күүстэрэ биһиэхэ олох күүс биэрэр. Мин санаабар инник. Бааһынай хаһаайыстыбалар биирдиилээн дьон Кэбээйи, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Нам улуустарыттан сүөһү сүтүктээхтэргэ эт ас төрдө буолаары хороҕор муостаахтар маннык тиэллэн кэллилэр. Хаһаайыттар 160 олохтоох олорор Маймаҕа нэһилиэгэр уу балысханнык кэлэн, манна сорох эргэ дьиэлэр сөргүтүллүбэт да кутталлаахтар. Биһи Маймаҕа бу билигин Собакин уулуссатыгар кэлэн турабыт. Бу Глафира кимнээх дьиэлэрэй, түөрт квартиралаах дьиэ кэлэн турабыт дии. Аха, түөрт квартиралаах дьиэ кэлэн турабыт. Манна буоллаҕына бабушка түөрт сиэннэрин кытта олорор. Ону көрөргө курдук манна киһи олорор условиета суох бу күннэргэ ПВР-быт хаалланыахтаах диэн мин эппитим дии. Манна хайдах даҕаны кинилэр олорор кыахтара суох бу. Бу дьиэ булла аварийнай, ону буллаҕына сноска төһө кыалларынан ускорительнайдык барара эбитэ буоллар диэн биһи эрэнэбит. Бу өссө бу суол кытыытыттан мин киллэрдим, анараа өттүтүгэр хатаан биһи киирбэппит. Ол өттүлэр эмиэ. Аха, бары маннык. Хөп. Киһи хайдах даҕаны хөргүтэр кыаҕа суох бу акалаата барыта бүтэн турар. Бу киппиччэ оһоҕо хаккыраан эмиэ ити үөһэ өттүтэ баалканнан өйөннөрүллэн тураллар. Итиннэ иһирдьэ хос буоллаҕына уже потологу түһэн барахсаттар били буор эрэ хаккыраабатын диэн илэспаананан бүөлээбиттэр. Киһи үрдүгэр түһүөх курдук. Манна хайдах да кыайан олорор кыахтара суох. Муостата барыта бүтэн. Хаһайка хас састааҕый? Хаһаайка 62-тигэр барда. Уонна сиэннэрин кытта Уонна сиэннэрин кытта олорор. Бу дьиэ аҥарыгар үһүс, бу төрдүс квартира алҕас. Бу үһүс квартираҕа эмиэ сиэннэрин кытта олорор бабушка бар. Эмиэ элбэхтэр, инньэ эмиэ хайдах даҕаны кыайан олорор кыахтара суох. Бу кэннитэ буоллаҕына соцнайм эмиэ оннук же хартыына. Ити хатаан киллэрбэтим ити өттүнэн оҕоло куһаҕан. А так ити өттө эмиэ оллахан Үп-харчы өттүнэн бэйэлэрэ эмиэ кыһалҕалаахтык олороллор буолаа кинилэр. Конечно. Олорор сирдэрэ суох. Ыарахан эбит. Онуттан көмө кэлэ турарыттан дьон санаата көтөҕүллэр. Волонтердар тиийэн көмөлөһөллөр, муосталарын көтүрэн, дьиэлэрин сууйан, малларын таһааран быраҕаттаан, тиэйэн, ити чааһыгар олох махтаналлар. Эһиэхэ сүөһү сүтээһинэ бар дуу? Поголовье падеж элбэх аһа, аҕыйаҕа суох. Өссө туохха наадыйаҕытый, туох көмөҕө наадыйаҕытый? Основной наадалара кинилэр гиэнэ пиломатериалга наадыйаллар. Пиломатериал онно утуйар да таҥастара суох. Матрас холобура биһиэхэ улаханнык тиийбэт, постельнай. Ону биһи постельнай туһунан өссө хаҥарбакка да сылдьыппыт. Олох бу көрөргүт курдук маннык военнай походной условия. Дьиэннэн бүк олорбут дьон баар эбит буоллахтарына, билигин манна бу ыксаллаах быһыыга дьоннор альхайын түмүстүлэр, чугаһыстылар. Билигин манна холобура биһи сарсыарда бэйэбитин көрүстэхпитинэ уже били перебеттэрин да сылдьар буолбут дьоннор бааллар. Аны куһаҕан да үчүгэйдээх диэбит курдук. Бу маннык түгэҥҥэ биһиги биллибит республикабыт олус түмсүүлээҕин өссө төгүл дакаастаата. Республика араас муннуктарыттан биһиэхэ көмө кэлэ турар. Билэр билбэт дьоммутуттан, аадырыстаан бу маймаҕаларга, холобура, улуустарынан ханнык улуус, холобура, Мэҥэ Хаҥаластан, хотуттан сылдьар күтүөттэр, кийииттэр бааллар дуо диэн ыйыталлар. Ону бааллар диэтэхпитинэ, олорго анаан эмиэ олох специальный көмө бөҕөтүн ыыталлар. Хортуоппуй олордуллуохтаах бааһыналара билигин да бадараан буолан ынчаҕай сыталлар. Ол да буоллар, Уга барбыт, уга эмсэҕэлээбит дьон оҕуруоттарын олордорго бэлэмнэнэллэр. Хортуоска икки күн угаһытта даҕаны уже үүммэт буолар. Ону биһи билбэппит дьэ манна хас эмэ күнү быһа сыппыт хортуосканы таһырдьа таһаараммыт куурда-куурда олордуохпут тиһирдьибиппит онтуйбут олох үүнүө суоҕа диэтилэр. Хаһан да буолбатах уу кэллэ, конечно. Онтон уу көрөргө курдук ити суола көстөр. Киһи инньэ гынан улахан туохтаах буолла, хоромньулаах буолла. Бу уопсайынан Хатырык уонна Маймаҕа нэһилиэгэр олохтоохторугар. Онтон бу республика дьоно бары туора турбаккаттан бары көмө оҥоро тураллар. Биһиги эмиэ бу куораттан кэлэн эмиэ дьоммутугар көмөлөһөбүт, хайыыбыт. Уу аҕалбыт бөҕө наһаа элбэх. Бу үрдүк күрүөлээх дьоҥҥо элбэх бөх иҥнэн хаалбыт. Иннинэн итинник туохтар Эр дьон күүһэ наада дии. Ханнык тэрилтэлэр иһэ кэлэн бардыларый? Лес охраны ресурсов диэн кэлэн барбыттара. Уонна куораттан ити туохта медициналар кэлэн барбыттар. Мин культуралар кэлэн барбыттара. Мин культура министр бэйэтинэн кэлэн барбыта. Уонна туох элбэх-элбэх көмө кэлэн барда. Отон тойоммун диэн туораабакка норуот барыта, салалта барыта кыттыста баһылаахчы соботниктарга. Оннук. Уонна бу туох урукку кэмҥэ бу ийэбит үлээбит тэрилтэлэрэ, подругалара, билэр дьонноро элбэх дьүөгэлэр игиннэр бары аадырыстаан манна көмө бөҕөнү оҥордулар. Кинилэргэ улахан махтал. Барылары махталбытын тириэрдэбит. Оннооҕор Лаамтоко диэн итимээн Хаҥаласка бииргэ сыппыт кыргыттарым аҕыс кыыс эмиэ көмө харчы ыытан ыраах буоллахтара дии. Оҕоҕутун кытта соҕотох хаалбатыгыт диэн. Оннук. Саха гипроземтан кэллим. Биһи төрдүү буолан кэллибит. Онно биир киһи фондовый центрда. Биир массыына кэлэммит биир бригада буолан үллүһү дьиэт онно манна туохта предпринимательстволар балар. Министерство. Да, министерстволар. Манна кэлэн билистигит? Манна кэлэн бииргэ бу хаһаа дьон билсэн хаян. Бу маймаҕа билинлийдьат. Маймаҕа билинлийдьат. Хире хире өссө бадран эбит. Туга хире инчэҕэй. Бу хастака туох билей. Инчэҕэй хире. Үлэ наһаа элбэхтэ уора көрдөххө. Аты бу тугун дьиэлэрин иһин бартын көтөрүөххүнэ. Муссатан хаҕан тугун ити. Этатын дьиэлэрими туралар быһылах көрдөххө. Үлэ элбэх. Эр киһи үлэтэ элбэхти. Тойырхан үлэ. Бор үлэ төксө. Хэкэдэрэн таһаран курдукхун ала, хайыккын ала. Алексей, бэйэн Нам улууһугар сыһыаннааххын дуу? Мин аҕам Нам, бэйэм Намҥа улааппытым. Онно Аҕам туох өссө хатырык буолла дии. Аҕам хатырык, хатырык хатырыкка кэлэ кэлэ барар сылдьааччыбын. Ол саҕана астаҕа дии. Баскыһынньаҕа кэлэн бу абаҕалаахпар кэлэн көмөлөспүтүм, били ууга барбыттарыгар. Туох санаа кэллэй холобура маннык көрөҥҥүн, илэ хараххынан көрөҥҥүн? Хаһан да оннук буолбатаҕын көрдөөн. Манна хатырык маймаҕа хаһан да тимирээччи туох. Дьоннор туох кэтэ сылдьар таҥастарынан ойон таххыбыттар. Бүдүгүмүнтэн туппуттара. Бес-алты метрэ улахан дьиэм хамсаата, аччыгый кыра дьиэм буоллаҕына уонча метрэ хамсаата. Аха. Оны олох туох да потолка ылан баран били аллара аныгы туох булан маннык дагдайбыт быһылаах. Уонна газ трубата тутан турбут. Эриэн-эриэн баран бу биир эрэ сөмүөх быстара хаалбытын кэннэ быстыбатах улахан диэн. Ону билин миэстэтин буллардыгыт да? Ону билигин данный момент миэстэтэ булан турар благодаря туох оперативной работе Намского ЖХ. Кинилэр улахан дьиэбин көһөрбүттэрэ, түүнү быһа сарсыарда эрдэ баай кэлбиттэрэ уонна киэһэ хойут барбыттара. Ис сүрэхпиттэн махтанабын. Дьонноох хайы кыдьык өлөн охтон биэрбэт эбит диэн. Олооннору көмөлөстүлэр. Хантан кэлэн көмө баар эйиэхэ? Нам администрацията пенсионный фонд игин кэлэннэр үчүгэй баатыйты муостам көтүллүөхтээх ону дьиэбиттэн малбын иин бартын таһааран. холодовкаҕа сааһылаатылар. Эйэлээх буолуохха наада бары үчүгэй баайды түмсүүлээхтик алдьархайы туоруоххайын. Аха. Тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх олохсуйааччыта 805 киһилээх Модут нэһилиэгэр уу кэлиитэ эмиэ түргэн этэ. Муста түһэн сүөһүлэрин үөһэ ыалларга күрэтэн, модуттар тэрээһиннээхтик дьаһаммыттар. Миэбэллэр мин барыта ууга бардылар. Аҕыйах тугуттан таһаарбыппыт. Дигэр урут ууга иһэн хайыыр этим. Бара этэ только кыра буолар этэ онно. Ону лаабыстаах этим. Ол лаабыспар таһаарбытым быйыл аһара үрдүккэлээҕин ол барыта суулларан биһэн ууга устаалла барыта. Лаабыһын кытта. Лаабыһы түҥнэр охсон. Билиэтэ ити бу балаҕаммар көстөн эти үрдүгүнэн диди. Түннүк аҥаарына. Оннук эбитти. Тугу быһаатыгыт ыытта? Сүөһүлэргитин главное быһаатыгыт. Сүөһүлэрбитин быһаатыбыт, ыһыгыларбытын быһаатыбыт, тыыннаах туохтарбытын барытын быһаатыбыт. Бэйэбэр төннүүрэйдиин 18 төбөлөөх уу кэлиитэ барыта бэйэбит хайаатахпыт дии. Ол да туохта кэлбиттэр МТС аҕыйах туох биригээдэ кэлбитэ. Олор он моторунан дьоннор көмөлөспүттэрэ. Ол мен сылгыларбын таһаарарбар кинилэр көмөлөспүттэрэ. Хас сылгыны таһаардын? Биир биир үөрбүн таһаарбытым. Гуманитарнай көмөйүн төһө кэллэ аһылыгынан, таҥаһынан хааччыйыы? Хааччыйыы үчүгэй. Элбэх Аһылык киһи. иһин быстыбата дии. Манна туох тэрийэннэр барыбытын онно аһаттылар. Дьон төһө түмүстэй? Нэһилиэк дьоно Урукката түмсүүлээх буолан буолута. Улахан кимнэн хайаан. Паника иин хотой барыта. Бары бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөстүгүт. Эбиһаппа. Волонтердар иҥ баа кэлэн үлэлээтилэр куораттан хас да тэрилтэ энергосбыттар водоканаллар иҥ баалар үксүн пока хомунуу тэринии буолла. Түөрдэн оҕо Сосновый Борга билигин хынньана барда. Онтон икки оҕобут үс оҕом нэһилиэкпититтэн үс оҕо коррекционная школа базатыгар лааҕырга хынньана барда. Уонна икки оҕобут республиканский реабилитационный центрга хаталлар. Отон ЕГЭ, ОГЭ экзамен туга халбарыйбата даталара. Бу понедельниктан, бу ыам ыйын хүрбэһитэ күнүттэн оҕолорбут ОГЭларын туттара сылдьаллар. Ону бу лааҕырбыт, оскуолабыт иһинэн лааҕыр ыытабыт улуснай. Чэчир диэн именно трудовой уонна спортивный направлениелаах үлэлиир сөп. Онно кэлэн турабыт базабытыгар быйыл булаана үс сезон үлэлэтиэхтээхпит. Биир сезоҥҥа төрдөн оҕо сылдьыахтаах, ону сайын устата 120 оҕону ахабаттаары былааннаан олоробут. Ууттан эмсэҕэлээбит нэһилиэктэр оҕолоро кэлэллэр дуо? Кэлиэхтээхтэр. Уу таарыйда дуу? Уубутун буллаҕына бу дьиэлэри хата таарыйбата, но ити аллараа өттүнэн оҕуруот чааһын өттүтүнэн кырдык таарыйан ылла. Алексеевна дьэ, дьиэҕит хайдах бардай, хайдах дьаһанан олороотуй? Отон төһө кыах баарынан бэйэбит дьаһанан иһин. Били улаханнык барбыт ыаллар куоратынан, намынан иин тарҕаспыттар быһалаах дии. Конечно, бу кэнниттэн биллэр буолла дьиэ хайдаҕа. Холор биһиэни билин даҕаны вообще үсүн чаҕыйатар. Өр баа турда да уу? Өр ба неделя неделя турда дьиэһигэр. Таҥаскытын сапкытын төһө куоттардыгыт, төһө быыһаатыгыт? Отон мебель оттон үксэ барда диэх курдук. Газ котелбут вообще неделяны быһа ууга турда. То сүөһүбүтүн уу бу кутан эрдэҕинэ үрдүк сиргэ куоттарбыппыт 18 төбөлөөхпүт. Эһиил ола эрдэттэн Сүрэх бааһа буоллаҕа дии Сүрэх бааһа уолун ийэбитигэр ууга барбатах дьоннор отто соһуйаммыт даҕаны уулу аймалҕананарак. Билин даҕаны оттон үлэ элбэх күүтэр буоллаа дии. Махтанабыт эрэ буоллаа дии. Ыарахан кэмҥэ күүс-көмө, өйөбүл буолбуттарыгар. Оннуттан инникитин аны маннык уу кэлэн оттон хайаабата буоллар диэн, аймаабата буоллар диэн. Маннык ууга барбатах буоламмыт да кырдьык бэлэмэ да суох олордубут быһыылаах бары соһуйуу, өмүрүү, айманыы. Тоос үсчэкэ нэһилиэнньэлээх Граф биэрэгэр 2010 сыллаах халаан хатыыланан сааскы уу бу нэһилиэккэ хоромньулаахтык ааста. Сергей, бу дьиэни эһиги урукку дьиэҕит ууга баран ылбыткыт дии кэпсээри кыратык. Тут улахан уу кэлбитэ икки уонга. Ол онно биһи училище үлэлиир программанан Алроса программатынан уонна туох ууга барбыттарга хаҥа дьиэ биэрбиттэрэ. Ол оннун сүт туһаайан ити ылбыппыт. Онно быйыл бу 14 сыл буолла да. Аха. Онно ууга бардыбыт. Хин бэлэмнэннигит туу быһаатыгыт туу Оттон улахан аҥарын диваммыт, телевизор, там ламинат, ну там мостайын биирин дьиэ остуол аннынан ууга дылы бардыбыт. Графикаттан төһө улаханнык ыллай потолокка диэри ылбыт ыаллар баалар була дии? Оттон баалар ол туох өттүгэр хоту өттүнэ дэлэм. Та бу бу эркин үрдүк оҕус сир. Төһө көмө баарый, өйөбүл баарый, төһө субботниктар буоллулар эһиэхэ? Субботникка бээһээ иллэрээ күн маны икки тэрилтэни кытта көрсөөдьүбүппүт. Так ол иннэ хас даҕаны МЧС уонна туох эрэ газ тэрилтэлэрэ элбэх баай. Аха. Үстүү иккилии автобус кэлээдьибиттэрэ. Почти неделя курдук. Дьоҥҥо көмөлөһөллөр. Уулуссаны хомуйбуттара били туох бөх ыйын аҕалан симэт ол ону тротуар дьаммытын иин. Графтарга маннык улахан уу 2010 сыллаах кэлэ сылдьыбыта дии. Ол кэнтэн хуох була дии. Ол кэнтэн то үс сыл курдук аргаатык эргитэ сылдьыбыта. Даамба көмөтүнэн. Даамба көмөтүнэн. Билин ол даамбаҕат балаһыйынта хайдаҕай? Онтон үс сиргэ тэстибит этэ, бэйэм көрөрбүн бу манна чугастыы баар уонна өссө ол эргийэр сирдэринэн икки эһилгэ адьана сылдьыбыта. Өссө да оҥоһуллуон наада буолла дии чоҕоно. Оттон оҥоһуллуон наада уонна сыл аайы оттон эбэллэр. Улаатыннараллар, үрдэтэллэр, куталлар курдук этэ. Онтон иһин биир суйдаа дии уута улахан буолар. Быйыл хаамай элбэх киһи барда барах. Хаһан даҕаны ууга барбатах дэриэбинэлэрин соһуччулар. Дьиэлэрбит олох эргэлэр. Инньэ гынан биһиги инник ууга бардахпытына уопсайынан и так эргэ дьиэ холобура наһаа мөлтүүр Инньэ гынан оттон бу сөргүтүү үлэтигэр сметалар иһин оҥоһуллубуттара. Бу тутуу министерствотыгар докумуоннарбыт туттарыллыбыттара. Биһиги махтанабыт министерствобытыгар. Бу манна биһиэхэ Центр ресурсного обеспечения образования диэн министерство иһинэн үлэлиир отдел үлэһиттэрин икки киһини Василий Николаевиһы уонна Виталий Александрович диэн үлэһиттэрбитин аҕаланнар. Манна биһиэхэ сүрдээх улахан көмө буолла. Биһиэхэ эрэ буолбатах, уопсайынан нэһилиэккэ. Михаил Юрьевич Присяжный бу биһиги маҥнайгы Министри маҥнайгы солбуйааччыбыт манна бу Граб нэһилиэгэр эппиэтинэстээх. Үөрэх тэрилтэтин уонна республикабыт атын даҕаны бу учреждениеларыттан наһаа элбэх киһи кэлэн көмөлөстө. Бэйэҕит да соһуйдубут да? Бэйэбит да соһуйдубут, биһи бэйэбит ааҕарбытынан сэттэ сүүсчэкэ киһи буолла. Манна кэлэн үлэлээн барбыт уонна техникалаан техниканнан эмиэ бу куорат тэрилтэлэрэ, бу олохтоох нэһилиэнньэ эмиэ ким тыраахтарынан, ким камааһынан, ким погрузчигынан кэлэннэр үлэ-хамнас үчүгэй баҕайытык тэтимнээхтик баран оттон графпыт биэрэгэ билигин бу уу иннинээҥи курдук вообще сөргүтүллэн эрэр. Аны күһүҥҥээҥи үөрэх дьылыгар биһиги настройбут күүстээх. Биһиги техникум оттон уопсайынан биһиги тибили орто үөрэх ситимин дьоно рабочай специальность дьонноро буолла дии олох санаабытын түһэрбэппит уонна биһиги наһаа үчүгэй коллегалардаахпыт бу араас үөрэх тэрилтэлэриттэн бары ууга барааппытын кытта сразу хайдаххытый туоххутуй туох көмө нааданый диэн наһаа улахан бэйэбит сообществолаахпыт бу үөрэх ситимин үлэһиттэрэ инньэ гынаммыт биһиги күүспүт улахан. Бу халаан туу көрдөрдөй, дьон-сэргэ өйө-санаата эмиэ уларыйдаҕа диэбит да бэйэ-бэйэҕэ сыһыана, инде туох ханаалаах. Хас эмэ уонунан, сүүрбэндэн сылынан быһа мунньуллубут эн баайын-дуолун, аны наһаа элбэх докумуон, хаартыска, Оннук. наһаа үчүгэй ити били былыргыттан дьон кинигэ мунньар эбит, ол кинигэлэр Коллекционердар эмиэ еген. барыта олох бөххө бараллара наһаа кыһыылаах уонна абалаах буолар эбит. Ону мин бу Нам дьоно уонна оттон уопсайынан Намтан да Нам эрэ буолбакка оттон бу республикабыт дьоно-сэргэтэ биһиги бу Нам улууһун кыһалҕатыгар уонна да биһиэрэ буотах буолла ити Өлүөхүмэҕэ ди Ньурбаҕа буолбут дьон үрдээх элбэх бары маннык түмсүүлээх баҕайы эбиппит диэн мин астынным. Туох барыта мээнэҕэ буолбат. Ол аата инникитин толкуйданыахха наада буолла. Хаһан баҕар ким баҕар ууга барыан сөп. Ол иһин да ити бөҕөргөтүнүү үлэтин уонна уопсайынан бу манна нууччалыы эттэххэ превентивнай үлэни улуус дьаһалтата эмиэ саныахпар эмиэ былааннаммыт уонна торумнаммыт буолуохтаах. Онтон тустаах МЧС үлэһиттэрэ кыахтаах техникалара Нам улууһугар бу халааҥҥа бастакы күннэртэн бөҕө тирэхтээхтик үлэлээтилэр. Дьон-сэргэ махталын ыллылар. 19 чыгылаттан сылдьабыт. Бастакы күннэргэ тиийбиппит, уу хаҥардыы көтөҕүллэн эрэр этэ. Хаамый пиигыгар түбэспиппит, киһи бөҕөтүн таһаарбыппыт, лодкабытын үрдэрэн сразу туох первая помощь сразу оҥорбуппут, дьоннору таһаарталаабыппыт, дьиэлэриттэн көһөрөн, хайаан эвакуациялаабыппыт. Техника буоллаҕына элбэх, бу көрөргүт курдук. Уончака техника плюс мотопомпалар үлэлээбиттэрэ, хайаабыттара күнү быһа уу откачивайдааһына, дьоннор мебеллэрин таһаарааһына, ол уже уу барбытын кэнниттэн этэ. Антон МЧСтар иһи араас түгэҥҥэ сылдьар буоллаххытый? Маннык түгэни көрбүккүт да? Өтөрүнэн көрбөтөххүт буолуо дии Ну, аха. Улахан халааны көрө иликпит. Маннык улахан уу кэлиирин кэлэрин көрө иликпит. Ыарахан баҕайы түүннэри быһа дьылпыт үлэлээбиппит. Дьоннору эвакуациялаан лодканнан. Онтон бу бүтэһик күннэргэ уже барарбыт хаҕана бу бүтэһик үс күннэргэ уже махтанан, хайаан уже дьоннор ну үчүгэй санаалаах. Аха. Намнар махталбыт наһаа улахан. Бу маннык инициативаны оттон биһиги Дархан Айсен Сергеевич саҕалаабыта маннык улаханнык угуорбут нэһилиэктэрбитигэр куратордары сыһыаран куратордар министерстволар дьону таһаараннар үлэ-хамнас олох таһаарыылаахтык барда. Билигин бүгүҥҥү күҥҥэ Хатырыкпытыгар уонна Маймаҕабытыгар кыра хомунуу үлэлэрэ хааллылар. Атын нэһилиэктэрбитигэр хомунуу 100% түмүктэннэ. Бу күннэргэ күн аайы куораттан, атын улуустартан үс сүүсчэкэ киһи тахан субботниктар, кырата үс сүүсчэкэ киһи тахан ыраастаныыга субботниктарга кыттаннар техника бөҕө кэлэн Дьону көмө долгутар, көмө баар буолуо дуу, хайдах быһыылаахтык быһаарыллыаҕай? Билигин оттон нуччалар эттэххэ военно-восстановительнай үлэлэргэ бүгүҥҥү күнүнэн биһиги туох баар докумуоннарбытын барытын экология министерствота туттаран бүтүөхтээхпит. Онтон биһи правительствобыт Российская Федерация дойдубут правительствотын кытта үлэлэһэн биһиги эрэнэбит федеральнай күүс көмө кэлиэҕэ диэн. Оччоҕуна үлэ-хамнас баран оттон барыта чөлүгэр түһүөҕэ. Хас биирдии ыалга тиийэн көмө барыаҕа диэн эрэнэбит. Өрүс сүнньүгүн уларыйбыта диэн кырдьаҕастар этэллэр. Иннэ үөрэтии, чинчийии эмиэ бары наада буолуо диэн туох санаалааххыный? Мин билэрбинэн оттон өрүс сүнньүн чинчийии үлэтэ бара турар. Итини билигин земснарядтарынан дириҥэтэ эрэгин үлэни ыытар буоллахха наһаа улахан суумалар наадалар син бир федеральнай киин көмөлөстөҕүнэ биирдэритэ кыаллар үлэ. Оттон биһи бэйэбит күүспүтүнэн оттон биллэн турар хайаан даҕаны үөдэйгэ даамбабытын биһи правительствобыт көмөтүнэн түмүктүөхтээхпит. Гра биэрэгин бу Кыһыл дэриэбинэ Нам селотун көмүскүүр, Аппаанны көмүскүүр улахан даамбабытын федеральнай программаҕа киллэрэммит бүтэрдэхпит киллэрдэхпитинэ уонна түмүктээтэхпитинэ ити нэһилиэнньэлээх пууннарбыт олох көмүскэллээх буолуохтара. Онтон Хатырык Маймаҕа өттүгэр мен көрөрбүнэн үөһэ сайылык бар Хатырыкка. Ол сайылыкка пункт временного содержания кыргыз и лошадей диэн нууччалыы эттэххэ сылгы сүөһү уу кэлэрин иннинэ таһаарар онно хааччахтаах үчүгэй бааза оҥоруохпутун наада диэн такой бар. Үөрэх систематыгар холобура Маймаҕа школа саад олох толору баран кыайан төлүгэр түһэриллибэт состояние туруктаах. Ол иһин манна республика комиссията кэлэн саҥаны тутуохха диэн пока былаанныыбыт. Бу миэттэн федеральный үп-харчы быһаарылытыттан буолуоҕа. Граф биэрэгэр Маймаҕа ФАПтар тутууларыгар үлэлэһиэхпит эмиэ ФАПтар олох бүтэн хаамый улахан социальнай объектарга үлэбит хамнаспыт ити буолуоҕа диэн. Уонна то үөрэх итимигэр атын нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар граф биэрэгэр Намнааҕы техникум алта биэгэ эмсэҕэлээтэ. Ону чөлүгэр түһэриигэ үлэ барыаҕа, ити улахан эмиэ үлэ буолуоҕа. Аны күһүн бары биир санаанан үлэлээн-хамнаан чөлүгэр түспүт дьиэлэргэ социальнай объектарга киириэххэйиҥ, суолларбытын ремоннуоххайыҥ диэн этэбин. Истибиккит уонна көрбүккүт курдук, түмсүү уонна сомоҕолоһуу баар буолан, дьон санаата бөҕөх. Онон маннык уустуктары тэҥҥэ ааһан, этэҥҥэ олох салҕанарыгар эрэниэҕи баҕарыллар.